Televidente, danki pa ta sintonisando otro programa interesante Rumbo di Nos Kompas. Awe mi ke desea boso na prome luga un felis Pasku. Pa mi ta un placer di awe riba e fecha di Pasku por comparti e programa Rumbo di Nos Kompas. Awe nos pidi un programa muchu mas special ku normal. Nos Minister President a dicidi ku e aña aki e ta bay haci un famia felis. Un famia menos privilegia aki den nos comunidad awe ta bay ricibi bishita di Minister President. Minister President ta bay trece hopi articulo pa nan, entre otro un kerstboom y tur su decoracionnan, pa asina haci e famia aki felis y laga nan tambe sinti y celebra Pascu di Nacemento. December ta un luna special y nos tur mester uni pa haci actividadnan asina aki. Nos Minister President a duna e prome stap. Laga nos cada un cu tin e posibilidad pa yuda, saca un man y yuda esnan cu mas tin mester. 2012 mester bay bira un aña interesante, no pa nos so, pero pa henter pueblo di Corsou. Laga nos ban uni pa sigui hasi aktividatnan asina aki manera nos Minister President a kuminsá hasi. Ban kompañá mi mira kon tur esaki a bai i kon nos Minister President a sorpresá e famia aki tresiendo masha hopi artíkulo pa nan i hasiendo nan hopi felis. Ban wak. Nos a organisa doce mucha anteayera di Dodo Palm, un cena di Pascua. Anto esaki ta un regalo di mi personal na un famia cu tin mester. Anto eigenlijk ami ta para pa si e por traha, e traha. So e coki mi ta wetele como un ayudo un bia, pero ami por bin tur dia bin bin yuda esaki. Pero mi ta kere si bo tin salud y bida, bo por traha, mi ta welen di wak. Mi conoce hopi hende, mi ta reach out wak kico nos por haci. Anto por un dado momento bo ta produci pa e casa aki por tin tur locual e mester tin. Bo comprende? Bebe ta trata yuda mi si, mi ta gana. Un beki, un beki. Mama, mi tin bele ta mi ta yuda mama tur cos. Un beki ta cuminsa produci atrobe. Asina e mester ta. Nos yu Kòrsou no mester produsí pa nan por kria nan famianan. Mi ta kere e man adishonal ku mi kier a saka awe, mi ta kere ta e famia aki tabata meresé di añe. Un kas ku basta nietu, un par di yu i un señora grandi, señora Gertruida, ku mi ta kere lokual nos a purba hasi, esaki ta un gesto ku mi ta hasi tur aña, apart di e sena di Pasku ku doshi muchanan di Dodo Palm, apart di e fiesta di San Nicolas na kuminsamentu di december. Awe selebrando e festeho di Pasku ku kada un di nos ta selebrá di nos manera i ku ta trese hopi alegria den kas. Nos kier a trese e alegria ei den kas di famia Gertruida awe. Power. Nos haña e oportunidat di interumpí e trankilidat di señora Gertruida awe tambe i nos a tin mag di dekorá su palu di Pasku huntu ku su nietonan ku mi ta kere tambe ta trese unu e oló navideño ku sigur mi ta kere e palu di Pasku ta trese den kas i obviamente e echo ku tin un palu dòrná den kas ta duna e gevoel di ku bèrdat Pasku tambe a toka famia Gertruida awe den 2011. Paña, Clorox. Ya. Ta bon. Ta baña. Bon. Dushi? Bin papi. Sorbiensi. Bien. Ey no taba tin ku di verdad. Ha? Dame dame un. Dame mami. Dame te un. Esaki ta un gesto di kurason. Nos ta hasi hopi trabou komo gobièrnu, nos ta hasi hopi trabou komo movementu polítiko, pero esaki ta un di mi kontribushonnan komo Gerrit Schotte, komo persona, i ku kada aña un bia bèk di nobo nos ta sabi di rekonosé un di e famianan ku dibina sirkunstanshanan por ta konosí di pasado ta biba den un situashon en todo kaso diferente na hopi di nos kasanan di famia na Kòrsou ku awe nos kier a duna nan e toke ei di atenshon i mi ta kere esei tambe ta lokual nos a logra awe den mira di e selebrashon bunita aki ku nos a selebrá tur aña un bia bèk di nobo. Mi ta gradisí bo bo a permití mi drenta tantu ku nos a tin mag di Kibra bo trankilidat ku bo tabata tin. Ainda nada. Pero e intenshon ta pa di mi kurason maya un tip ku señora ta nos bisa un famia ku e ayudo aki lo sirbi bo hopi bon. Ta p'esei nos ta den bo kas awe. Anto mi ta spera ku bo ta komprende ku pa mi un hende yòn mi ta gobernando bo pais, ta di bo. Ta di mi tambe. Mi a wòrdu elegí, mi tin un aña ta gobernando e pais aki. Mi ke kambia e tipo di situashonnan aki. A pesei lo mi raak un man tambe pa bo yu hòmber, ku e laga mi sekretaria haña e informashon di dje. Lo mi mand'é pa konosínan den sektor privá ku mi tin. Un dado momento por dun'é e oportunidat di trabou ei ku mi ta kere e meresé tambe di tin. Pa asina e por duna i kontribuí. E kos aki nan lo kaba. Ta p'esei pa mi ta mas un regalo di Pasku pa bo, kosnan ku por yuda anto ku ya bo nietonan en todo kaso tambe por selebrá e dianan di fiestanan aki manera ku ta kere hopi famia ta hasi den e dianan ei. Un regalo di mi na bo, bo famia, tur bo nietonan, bo yu hòmber, bo otro yunan. Anto no tum'el komo ya algu no ta di kurason e ta. Dus un regalo pa bosan, anto mi ta spera ku bo sinti e e sentimentonan dushi di un Pasku den kas danki na e lokual ku bo a permití nos hasi un par di Un par di rato ki nan a dòrna bo kerstboom. Mama masha agradecido, masha contento. Semper ora mi ta contento si cu mi mira cu un smile den mi cara, mi ta cu hende contento mi ta. Mi sa rabia no. Televidente, dje forma aki nos ta presenta bo un rumbo di kompas special, kaminda nos Minister President a bishita e famia aki i hasi nan kontentu riba e dia di awe, e dia di Pasku. Danki pa sintonisá nos programa i ku hopi amor nos ta despedí i nos ta topa den e siguiente. Kumina, kumina e yunan pa mi. Si no kumina aweta, anto mesa no stay. Bai laga nan wak. No lubida lo mi yomus. No, manera laga e informashon yega, esun di ruman muhé tambe, mi ta sa ku man e. Ok, ta bon. Bon? Sí, bon. Te robo, Vito. Favor. Te robo. Ora bo. Tur kos bon? Feliz dia di fiesta. Anto te wara riba bo bon informashon. Bon? Papito. Ora. Bon Pasku no? Tur kos bon. Sa si ki dia ta Pasku? Mañana nochi 12 or. Ha? Ora. Ora. Despues ku a planta e simia, Kòrsou a nase komo pais. Un aña a pasa i Kòrsou a sigui krese. Esta dushi! Un bia mas, nos komo un pais hóben i outónomo di Reino ta selebrá. E temporada importante aki ku a konmové mundu mas ku 2000 aña pasá. I den tur e selebrashonnan aki nos no tin ku lubidá nos responsabilidatnan. E ama di kas, e eksperto, nos muchanan inosente i yen di zjeitu, e tata ehemplar, welita kargá ku eksperensha, tur tin ku traha huntu ku gobièrnu pa Kòrsou sigui desaroyá. E nasementu di Hesus a nifiká mas konosementu di nos Kreador. A nifiká tambe un ehèmpel bibu pa humanidat kon pa stima otro di bèrdat. I kòrda ku Kristu a bin na mundu pa salba nos tur. Algu a bai robes? No ta problema. Meskos ku e mata aki, nos ta kita loke ta malu i konservá loke ta bon pa nos logra e meta. Ba usa e prinsipio di amor komo base pa trata otro. Kaminda ta sentral e stimashon berdadero ku tin pasenshi ku otro. No ta envidioso, ta perdoná i ta respetá otro den tur situashon. Nos tur ta ruman. Huntu nos ta garantisá un kresementu positivo i konstante di nos dushi pais. Laga nos gosa di e dushi temporada aki manera un famia grandi. Un Pasku bendishoná i un aña 2012 fruktífero ta deseo di Gobièrnu di Kòrsou.